Dans cette nouvelle vidéo, je vais vous montrer deux façons très simples de préparer une boisson qui va vous aider à nettoyer les poumons, à nettoyer le corps. Si vous souffrez d'asthme, de toux, d'infection pulmonaire ou simplement vous souhaitez nettoyer votre corps du cholestérol et d'autres infections, voici deux recettes faites maison, simples, faciles, rapides et très accessibles à tous qui vont définitivement vous aider. En plus, j'ai une deuxième recette plus corsée et plus élaborée. Cette recette est bien connue de tous. C'est simplement le mélange gingembre et citron. Mais ici, je vais vous montrer en détail comment préparer cette boisson et surtout dans quel contexte vous devez utiliser ceci. Mais très cher, je vous invite à regarder la vidéo jusqu'à la fin pour ne rien rater des détails croustillants. Pour cette préparation, mais avant toute chose, pensez à jeter un coup d'œil sur le site www.rosemooneyfashion.com, même encore sur le site rosemooneyvideo.com, là où nous avons des astuces non censurées pour vous. Pensez aussi à vous abonner ici, liker, commenter et partager avec vos entourages. Pour la première préparation, comme vous voyez depuis le début, vous aurez besoin de seulement deux ingrédients. Un gingembre, environ 100 grammes, donc vraiment une grosse racine de gingembre comme celle-ci, et un bon citron. Vous pouvez prendre votre citron vert ou jaune, ça dépend de ce que vous avez sous la main, mais l'un ou l'autre, ça va très bien. Vous le découpez, comme vous voyez. Vous allez mettre ça dans un verre, ajouter de l'eau tiède. Laissez poser pendant 40 minutes environ et vous pouvez le boire. Buvez ceci le matin à jeun, ventre vide et le soir avant de vous coucher. Vous pouvez faire ceci tous les matins. C'est un puissant coupe-faim, mais surtout, ça vous aide à nettoyer le corps et à vider tout le gras. Pour la deuxième préparation, qui est un petit peu plus complexe, mais beaucoup plus efficace, vous aurez besoin ici d'ail, environ 100 g d'ail, de 3 citrons, de 3 citrons moyens comme cela et de la poudre de cannelle, une seule cuillère, un petit peu de miel, mais ça c'est au choix. Lavez bien, découpez tous les ingrédients, mettez-les au mixeur. Et ensuite rajoutez simplement un verre d'eau. Une fois que c'est bon, tamisez votre préparation. Pour le coup, vous n'avez besoin que d'un seul verre par jour. Croyez-moi, c'est plus que suffisant. Avec ça, vraiment, n'hésitez pas à prendre ceci. Bien sûr, les femmes, les hommes, les enfants, vous pouvez consommer cette boisson. Et la cure, vraiment, n'a pas de date de durée limitée. C'est en fonction de comment vous vous sentez, de votre état de santé. Donc, si vous souhaitez l'améliorer, je vous conseille de boire ceci. Pensez bien, pour ceux qui sont ulcéreux, à manger quelque chose avant de boire ceci. Donc voilà, je vous remercie d'avoir regardé la vidéo jusqu'au bout. Prenez grand soin de vous et je vous dis à très bientôt pour de nouvelles vidéos. Bisous, bisous.